Herkese yeniden merhaba. Bu videoda ekranda görmüş olduğunuz güzel denklemi çözeceğiz beraberce. Karekök x artı 2 bölü x artı 1 bölü x eşittir 7 ise x nedir diye soruluyor. Hemen vakit kaybetmeden çözüme geçiyorum. Öncelikle karekök içerisindeki ifadeyi birazcık düzenleyelim. Şöyle karekök x artı 2 bölü x yerine ben x bölü x artı 2 bölü x yazayım öncelikle. Eşittir. Yani 1 bölü x'i karşı tarafa alıyorum demek bu. 7 eksi 1 bölü x. Biraz daha düzenleyelim ki daha kolay hale gelsin. Karakök içerisinde x bölü x 1 demek. Artı şu 2 bölü x'i ben 2 çarpı 1 bölü x şeklinde yazabilirim. Eşittir 7, 7 eksi 1 bölü x. Bu durumda görmüş olduğunuz gibi benzer ifadeler var. Yani 1 bölü x ve 1 bölü x. Bunların yerine ben başka bir ifade kullanayım. Şöyle karışmaması için t eşittir 1 bölü x diyelim. Bu durumda denklemim 1 artı 2t eşittir 7 eksi t'ye dönüşecek. Şimdi burada bir şart koyabilirim artık. karekök içerisindeki ifadeler ve karekökün sonucu sıfırdan büyük ve sıfıra da eşit olacağı için yani 7 eksi d sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olacaktır. Yani t küçük eşit 7 olur. Her iki tarafın karesini alırsam sağ taraftan devam edeyim şuraya. 7 eksi t'nin karesi t eksi 7'nin karesine eşit olduğu için t kare eksi 14 t artı 49 eşittir 1 artı 2 t elde ederim. Sol taraftakileri sağ aldığımda t kare eksi 16 t artı 48 eşittir 0 olur. Bu ikinci dereceden bir denklem. Bunu çözmek basit. Hemen çarpanlarını ayıralım. Hangi ifadeler? 12'ye 4. Ama buradaki işaret eksi olduğu için demek ki bunlar eksi 12'ye eksi 4 olacaktır. Yani ben bunu çarpanlarını ayırdığımda t eksi 12 çarpı t eksi 4 olur. Eşittir 0. Yani t1 eşittir 12 ve veya t2 eşittir 4 buluruz. Bir şart koymuştum. Neydi o? t 0'dan e, 7'den özür dilerim. 7'den küçük olacaktı. Yani bu durumda 12 7'den büyük olduğu için buradaki ifade kök değil. Yani t 12 olmaz. Yani t eşittir 4. t için ben 1 bölü x'e demiştim. Yani 1 bölü x eşittir 4 ise x eşittir 1 bölü 4'tür arkadaşlar. Evet çözüm bu kadar. Bu videomuzdan da bu kadar diyelim. Daha sonraki soru çözüm videolarında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.